Guta kuu lɛ ni amɛhiɛnyiɛlɔ ji Owula Joseph Obeng lɛ, ekɛ ekuu mli bii lɛ efã nane kɛtee Ga Traditional Council lɛ, ni ji Ga Majiaŋtsɛmɛi akpee lɛ, kɛyaha Ga Maŋtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Abiasuma he ko. Amɛhiɛnyiɛlɔ kɛɛ, ekpa shi ni eyɔse akɛ, yɛ amɛsaramɔ nɛɛ mli lɛ, Ga baakɔ emama kpakpa ebu ekoŋŋ kɛha nitsumɔi srɔtoi yɛ Ga Majiaŋtsɛmɛi akpee lɛ shɔŋŋ ninamɔ hewɔ. Ga Maŋtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Abiasuma, ekɛ eko efɔ enɔ ni ebaakwɛ ni asa naagbai fɛɛ naa ni ebaaha toiŋjɔlɛ aba ni akɛtswa maŋ ama shishi. Mɔdɛŋ ni akɛ maŋtsɛmɛi yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, wɔkɛ nyɛ ashara jogbaŋŋ. Ashi nibii pii yɛ ni miigba nyɛnaa. Nibii pii hu yɛ ni miigba wɔnaa. Wɔkwɛ ni wɔta wɔkplɔ̃ ko, ni wɔta he biɛ kɛ biɛ nɛɛ. Ni shinamɔ kpakpa baje wɔteŋ. Ni kɛ wɔtsa yaa ni wɔmiiya agbɛnɛ, kɛ amralo baakpe kɛha nibii ni gbaa nyɛnaa kɛ nibii ni gbaa wɔnaa, ekɛ wɔ mɔ fɛɛ kome, ekɛ wɔ kɛha amralo lɛ.